Heddiw, yn Ioan 13 adnod 1 i 20, rydym yn clywed am hanes Iesu yn golchi traed y disgyblion. Roedd hi'n bron iawn yn ŵyl y Pasg, ac roedd y disgyblion wedi casglu i cael swper. Ond roedd Iesu yn gwybod fod am farw ar y groes yn fuan iawn. Felly dyma Iesu yn rhoi ei wisg o'i neillu a chymryd tywel a thywall dŵr i fwcad a dechrau golchi traed y disgyblion. Roedd y disgyblion yn rhyfeddu fod Iesu yn gwneud y fath beth. Does dim rhaid i ti wneud hyn, Iesu. Swydd gwas ydy golchi traed. Pam ddaeth tro Simon Pedr? Dyma Simon yn deud, Arglwydd, ti'n golchi fy nhraed i? Ti ddim yn deall be dwi'n neud ar hyn o bryd, ond byddi di'n dod i ddeall nes ymlaen. Na, byth. Gei di ddim golchi fy nhraed i. Os gai ddim dy olchi di, ti ddim yn perthyn i mi. Os felly, Arglwydd, golcha fy nwylo a'n penni hefyd. Dim just fy nhraed i. Does dim rhaid i rywun sydd wedi cael bath ymolchi eto. Dim ond golchi ei traed am fod gweddill ei gorff yn lân. Ydych chi'n lân? Pawb ond un ohonych chi. Ydych chi'n deall be dwi wedi wneud i chi? Dych chi'n galw fi yn athro neu arglwydd, ac mae hynny'n iawn, a mae dyna be ydw i. Felly, am fy mod i, eich arglwydd a'ch athro, wedi'ch golchi'ch traed chi, dylech chi golchi traed eich gilydd. Dwi wedi rhoi esiampl i chi mwyn i chi wneud yr un peth i'ch gilydd. I helpu ni ddallt y stori yma, mae rhaid cofio fod bobl adeg Iesu yn gwisgo sandalau. Wrth gerdded y gwmpas, roedd ei traed yn mynd yn fudur a llychlyd iawn. Felly, wrth fynd i fewn i dŷ neu adeilad, yr arferiad fydd i'r gweision olchi eich traed. A bydd eich traed yn cael ei golchi a bydden nhw'n lân braf. Nid yw'r swydd yma yn un neis. Roedd hi'n swydd isel iawn. Ni fydd neb pwysig y gwneud hyn. A byddech chi yn hoffi golchi traed rhywun? Wrth i Iesu benderfynu a golchi traed i ddisgyblion, roedd yn golygu llawer o bethau pwysig. Yn gyntaf, mae Iesu yn mab i Dduw, brenin y byd i gyd, a tywysog heddwch. Nid ei swydd ef ydy golchi traed ei ffrindiau. Ffordd arall rownd y dylai fod, y disgyblion dylai olchi traed Iesu. Ond na, mae Iesu yn llawn cariad ac yn ostynedig, fodlon dod yn isel, ac yn caru ei ffrindiau gymaint, nes i fod yn hapus i olchi ei traed. Wow! A mae'n rhoi sialent i'r disgyblion wneud pethau tebyg i'w gilydd. Gwneud pethau da a cariadus i'w gilydd, pa mor embarrassing, neu afiach, neu anodd ydy'r swydd neu job. Mae Iesu yn golchi traed y disgyblion yn atgoffa ni o'r job fwyaf anodd wnaeth Iesu trostom ni. Gan fod Iesu yn ein caru ni gymaint, fe wnaeth o cymryd y swydd fwyaf anodd ag afiach yn y byd i gyd. Fe wnaeth o gymryd cosb ein pechodau, sef uffern, arno fo'i hun ar y groes, fel bod ni yn cael dod i perthynas pur gyda Duw. Pwy bynnag sydd yn credu yn Iesu, mae o wedi golchi yn lân o'i pechodau. Roedd mynd ar y groes a marw yn un o'r pethau anoddaf roedd Iesu wedi gwneud. Ond roedd o'n fodlon gwneud hyn i gyd gan ei fod yn caru ni ac isio ni fod yn y nefoedd gyda fo a Duw.
Felly, wrth Iesu olchi traed y disgyblion, roedd yn dangos fod o'n barod i olchi pechodau y disgyblion i ffwrdd ar y groes a bod nhw yn lân o flaen Duw. 2 peth i orffan. Yn gyntaf, ydych chi wedi sylweddoli fod Iesu yn gallu golchi chi yn lân o flaen Duw hefyd? Golchi chi o'ch pechodau a gallu bod yn lân o flaen Duw a mynd i'r nefoedd. Yn ail, sialens fach. Beth am drio dangos cariad tuag at rhywun heddiw wrth wneud rhywbeth clen a cariadus iddyn nhw? Ac i fod yn waith caled i chi, rydych yn fodlon dangos cariad pa mor anodd neu embarrassing ydy o, fel wnaeth Iesu Grist yn y stori.